I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet, wa da em kawi ka video kawa da khlan bha u viral. Ka video wa pynyoo wa kem u bru ya uwi u psaiñ heh u wa jrong haduh 14 foot, u wa ong ki u King Cobra khlem pynemkam ya kiwon kiwon ki tiar kem psaiñ, tangwa da kem du da ki kti yong o donhi. Ish, sniaw ma wei yoo man de, tæ ton sdang i cha ki khubor. Kani ka video yong uni u bru, wa kem u ya uti u psaiñ wa jrong 14 foot wa tip kam u King Cobra da ki kti yong o ha iwi i chnong wa tip kam ka Krabi, wa em hapoh ka ri Thailand, da khlan bha ko u por namo u viral ha ki rynsan social media. Ha kani ka video da yoo i, wa uti u bru da khynrup u ya uti u psaiñ ha radang, wat lada uti u psaiñ da yaleh u wow poh ya o. Ini man i iwa ma tam, wei ym jooh hoi u pyrchang i wow kem psaiñ khlem ki bru wa kem psaiñ, namo ki professional, da ong da uti u bru. Ish, chlur sakhiat uti u bru, haduh katwon yoo ma wa kem u ya uti u psaiñ heh da ki kti yong o, khlem pynemkam ya kiwon kiwon ki tiar kem psaiñ. Ki paralok waroh kiwa pait ya kani ka video, sniawbha ham leh kam uti u bru, neibhah ini ye i wow booh ya i jingim yong i hei ma. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun ya phi waroh.